Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a bingo, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga isalaysay ti kapadasak, adandani na kay sagmakak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Bingo dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ala ka, Manong Bingo. Nakita ka nagkuyog kayo manan ka ni Manang Susan nga asawa ni Manong Arnel di tabagatan. Anya ko ma, nagkuyog kami lang mata. Naira na lang nga naggidan kami ang nagpaili. Di ka man agin ko na Manong. Amok ada relasyon nyo ka ni Manang Susan. Ay, di ka man nag-arami, Jaira. Apay, ada ka di pamanagnak mo iti dahi tangay bagbagam. Sinaamkit din ni Manang Susan. Sakbay ang maduktalan ti asawa na ti aramid jo. Awan ti sinaat, gaputa awan ti relasyon mi. Makamo ka man laangan, Manong. Dinaktungarod pabpabasulan, no maisagmak ka, gapu iti panakirelasyon mo kani Manang Susan. Ala, mangantayaw, sakbay nga agsarita ta, Bingo, anak ko. Anya ka diti pagsaritaan tayo, nanang. Ibagay ulatan, kabayatan ti pandangan tayo. Ay na Manong, mangan kapay. Gaputa amang ano di kanton makapangan, apaman nga ibaga ni Nanang ti kayat na nga ibaga. Makamo kay manlangan. Agbusugak pa yung ron, sakbay agsarita ta, nanang. Amang ano ipadalos mo man kanya kung ti CR nga agbarado. Ay na anak ko, saan aday ti kayat ko nga ibaga? Ala, ituloy tayo kit din ti mangan, sakbay nga agsarita ta. Ay na, nabsugak nanang. Ala, agtugaw ka tagsarita ta. Dito'y tansirok ti kayo, dito'y arubayan, tapno na parpari eh. Uwe nanang. Kanya iti pagsaritahan tayo. Napatagsakit dia. Talaga napatag, anak ko. Nangag ko ti saritaan nyo kini Jaira itay bigat. Pudno ka di nga daman ang relasyon nyo kini Susan. Awan mate. Awan relasyon mi nanang. Pat yan yung tumo ni Jaira, kabsat ko. Sigurado ka iti dayta nga ibagbaga, manak ko. Uwe nanang. Ala, sapay ko mga rod ta di nakululbutan. Pang-aasem ta di ka agaramid iti mabalin apaka isagmakam metlaang. Uwan ka di. Awan rumbang apagdanagan nyo. Gaputawan ti madingar aramidag. Manong Bingo! Manong! Apayahin ading ko napintas. Apay nagtartaray ka nga umay dito silit ko. Ay na, delikado kan Manong. Aglamang kalaangan. Amom ka di nagpudno kano ni Manang Susan iti asawa na, maipapan iti relasyon nyo. Anya? Kasta unay nga ungat ti asawa na. Nakitak dayta, gaputa limaba sa kijibalay da itay. Gistay siyak pengaro ti pagipapasan na kumay ti ungat na. Iso nagtartaraya kun anagawid. Anya mata ni Susan. Apay ngamin nga inaklon na ti pudno iti asawa na. Makitam, di pudno ti atap mi kan ni Nanang. Ay, kwa, adi ko. Saan la siya ti aking basol iti daytoy? Gaputadyak mo't pinilit ni Susan na makirelasyon kanya. Ay, day takatay ko na kon, nga ibaga ni Nanang kan kamanong. Barus nga ngamin ka ti panagrasrason mo. Ang kuidaw ka itan Manong. Sa dinon nga iti pagnaam nga agpasentro. Sigurado asanabon na kanji asawa ni Manang Susan. Sa anak amabutang. Inton rabi, mapanak ije sentro. Kat agabang ako ni Jay. Uray, tadam amok ije agpapaabang. Kita man sila ing daytaan nardo. Anya, ay namanong, naturod ka laeng, gaputam mo mga dapag kamangam. Di kan tula makasapul nga minen iti awan sabit na pakirelasyonam. Amo, mading ko, mas masarap ang bawal nga kunada. Ay, jak amukan ka Manong. Makaamu ka man langan iti kayat mo nga ramidan.
Talaga naragsak kagaya makasarsarita, Bingo. Kanayo nak ngagkatawan no si Katika doon. Una, gaputan naraksakat kami na tao. Mabaling ka din nga glance tanto man nandito yung restaurant na bigat. Katun kay kayat ko day tanga imbagam. Agyaman ang karon no kasta, Nessie. Nay, Bingo anak ko. Si Kamat, mala, sobra ka. Agyaman ak nanang. Agtugawak mo tanabambanugak. Kahit kumusta kan? Manuabulan ng asaan ka nagawa awid. Nagpalamisak lang, nanang. Amom ka din nga imay dito'y balay ti asawa ni Susan. Kat sapsapulan na ka. Kaya't nakakanuad ang ran. Gapo iti panang tutup mo iti asawa na. Anya? Ngampimanaw dan dito'y lugar tayo. Impanaw nanti pamilya na. Ay, kat masayat no kasta, nanang. Mabalin ko nga ro doon ti agsubli dito'y balay, Ay katwan tani kailudakan iti atim. Kat sapay la kumatagnakam kan, gapoy ti kasya na pasamak. Basol mo't lang ni Susan, nanang. Imanugot tumot ngamin, anak, relasyon kanya, itilaksid nga dasawa na. Ay naanak ko, di ka nagpabasol. Basta baliwa mo ti kasya nga aramid mo, tamadi. Nang runa, kat baro ka pa ilaag. Mabitla ang iho. Asino ba ito yung tao? Asino kayo, sir? Di kagdanag sa nagadakas a tao. No kilaan kan ka, awisin ka kumait ti detay restaurant. Kayat ka ama kasarita. Amudak ka di, sir? Well, siya gayam ni Elmo. Siya ti ama ni Nessie. Si ka ni Bingo, saan ka di? Un, sir. Sige nga, Rod. Patgak ti awis yung kanya. Ay ayatan ka unay, Bingo. Diyak kanunungan ti ko na ni pamaasinaan ka. Ora siyak. Ay ayatin ka unay. Isong ay laban ko ti ayat ko kan ka. Agyamanak, Bingo. Sa anak matla ang anaragsak iti sidong ni Donald nga asawak. Iso nga umanugutak nga uray kidawam ngagdenatan. Ha? Ako, Nessie. Mapasamak to da ita. Ang saan pa nga ita? Timing pa lang. Wan mat kati Sige nga, Rod. Ilimad ta pa ang ti relasyon ta. Pagparangan ta, anagwin na swastan. Dahita ti kasayatan na maarami dita, Nessie. Agpalamista pa lang. Ang mga no medyo mabayag. Asaan ta makapagsarak akastoy. Kasladyak ka ba ilan adi ka makita iti mabayag? Ikagumaan talata ko mati pa nagsarak ta. Agan na talaang tapno awan makakita ka data. Sige, no dahita ti ko na. Ala, rumartan dito yung hotel. Kasalong ata dahito yan. Madlaw na yung love onay kanyak ni Nessie. Sapay kayat ko na sinangan. Pulis pa'y gayang ti asawa na. Naimbag nga oras mo, kapsat. Mabalin ka ding hagsarita, tabit. Ha? Sino ka, sir? Mabalin nga hagsarita ta. Awisan ka iti may sa restaurant. Ija iton ngiyam amok ti bagikin ka. Sige, sir. Mapantay nga rodan. Agyamanak. Di kagdanag. Sa anak adakes a tao. Nagadumot ang in-order mo amakan, sir? Okay lang, dayta, Bingo. Amunak, sir. When? Ket kayat ko ngayam mo ti bagikin ka. Siyak ni Donald. Siyak ti asawa ni Nessie. Anya? Sikat ti asawa ni Nessie? Husto tinangag mo. Ket amo kon ti may papan kada kayo. Makisarsarita aken kaita. Gapo kadagiti limang anak mi. Numarakrak ti pamilya mi. Kasi dalain. Apay. Kabalan ti konsensyam. Nga damadadaal a pamilya. Gapo ken ka. Sir Donald. Ken may say. Kayat ko nga ipakita kan kada ito'y aladawan. Ha?
Ladawan nyo daytoy kani Jaira kabsat ko. Agam amo kayo kadi sir. Kasanon no ibagak akaayan ayat ko ni Jaira. Anyamat nga tati mariknam. Okay kadilanggan ka. Gaputag pada na betlayang iti aramid. Pangasim Sir Donald. Nupod no akaayan ayat mo ti kabsat ko. Aday wang kuman. Natak na nga balasang ti kabsat ko. Ita, nariknamat siguron no anya ti marikrik na kita. Ngam di kagdanag, pagayam ko lang ni Jaira akabsat mo. Kinapudno na, kayat kumat idin apagaramidan iti dakas, tapno makabalisakan ka. Ngam pinanunot ko, ngawan basol na, kadagiti aramid mo. Agyaman ang karod no kasta Sir Donald. Ikarik, waswas akong ti relasyon mi ti asawam. Kat pakawanan na ko ma. Diyak kaya't ang maisagmak ti kabsat ko. Gapoy ti madi nga aramid ko. Apay, bingko anak ko. Kaslad na nadagsa na parikot mo. Naunag ti pampanunutam. Nanang, amoyo ka di. Distay na isagmakan ti kabsat ko gapo kanyak. Anyang amin ayaman ang tinaramid mo. Apay anay bagam ti kasta. Diyak pagarop apagayam-gayam ni Jaira akabsat ko ni Sir Donald. Ti pulis nga asawa ni Nancy akarelasyon ko. Anya? Naimpaglaangan tanasaya at tao ni Sir Donald. No baribar lang at ti panagpampanunot na. Amang ano na isagmakan ti kabsat ko. Ay nanak ko, urayak lagkin tayag iti daytang embagam. Tiyak lakit di maaklaw no dadakas ang mapasabak iti atim. Agbalbaliw ka nga minan. Di mo urayan adakas ti mapasamak sakbay nga gamiris ka. Laglagi pam, akan ayon amaudi ti panagbabawi. Nakaamiris ako nanang. Waswas akong ti relasyon mi kaninaysi iti panagkita mi. Ipatpatag ko ti kabsat ko. Katjak kahit amay sagmak. Isong agbalbaliw akon. Pangasima din ko. Kasaritan ako ma. Hindi pa ilakal man, adi nakasarsarita. Awan ti ibagak manong. Amo ka nang amin na nagsaritaan mi kanina nang hindi kalman. Pakawanan na ko maading ko. Amom ka di manong. Adandan inat nagtirik na ka ni Donald. Gaputa na saya at atao. Ha? Numanang gundaway lang ata. Nabayag kuman ana isagmakak. Pangaasim tang baliw ka kuman manong. Sakbay asikamot lamis mo ti maisagmak. Gapu iti mading nga aramid mo. Ikarikading ko. Ikarigatag ti agbaliw. Gapu tadyak kayat ama isagmak ka. Ipatpatag ka kabsat ko. Saan, Bingko? Pangasim ta di ka kumamakiwin naswas kanya. Nakasagana ka mang panaw iti pamilya para kan ka. Ay, ayatan ka una. Pakawalan nak Nessie. Hanggang namiris kong awan na saya at napagbanagan ti relasyon ta. Di mo pampanawan ti pamilyam. Gaputa ka sila ang dagitan nakyo. Anya, among nga dan anak ko. Wen, gaputa kinasarita na kamis mo ti asawam. Makunkonsensya ka. Gaputa itilaksida nagbasolakan ko na. Napakumbabalata na kisarita kanyak. Iso, pakawanin nak, no makiwin naswasa kon kan ka. Agsubli ka iti pamilyam. Kat ipamaysa mo ti mga sikaso kadakwada. Pasyak, mangsapulak mo iti babae ang mangayat kanyak iti napudno. Kat sapay lang kumata makasara kakpay. Sige, Nessie. Kat ulit agtagkid daw iti pamakawan kan ka. Nasakit na iti ngay naramid mo, Bingko. Nga musto ka. Ikarigatak ti manglipat. Kat sapay lang kumata mapakawan nakpay ti asawa.
Bingo, anak ko. Adda bisitam. Ha? Ala, rumbar kan dito isilid mo. Tayong kakasarita. Asino, nanang? Jak amam mo. Isungain ka kitaan. Sabay jak pala kumakaya ti makisarita iti ure asino. Alakit din. Ingka kasarita. Amangan no na patag tigagaran na. Kumusta kan, Bingo? Anya ti aramidam dito Sir Donald. Nay, adto yun ti pagpalami isyaw. Sige, agmerienda kayo pa'y. Kabayatan ti panagsarsarita yo. Ala, panawan kayo matlaang, sir. Di kagdanag, Bingo. Sanak nga imay, tapno mangriribok. Papay nga da ka, sir. Nakiwin naswasa ko ni ti asawam. Kinasarita ka na yung bag. Kat impakaawat ko nga awan na pintas sa pagturungan. Tidakas a relasyon mi. Amok na ita. Gaputak kinasarita nak ti asawak. Nakid daw iti pamakawan. Kat pinakawan ko. Impagpagapok kadagiti anak mi. Inawat ko lata ni Nessie. Itilaksid ti adon agundaway. Apanang lipot yu kanyak. Husto tinangag mo, Bingo. Kat mangnamnamaak, asikan ti maudi a lalaki, anak relasyonan na. Nakaananos ka, sir. Ang kasanuan na aramid pa ilan ni Nessie tinangloko kan ka. Jak masungbatan na ita. Jak am mo, no niya ti pagkurkurangak iti asawak. Sapay la ko ma. Tagbalin kayo na naragsak, Sir Donald. Wala, ikarik matasahan ako ngagpakpakita iti asawam. Kat ulit agtagkid daw iti pamakawan, Sir Donald. Agyaman akno kasta, Bingo. Sige, agpakada akon. Dandani agayam nakadadaal iti pamilya, Mr. Lonely. Kat ad-addan ama konsensyaak. Gapo iti impakita ni Sir Donald, akin napakumbaba kanya. Isungain kadeng kon ti agabroad, kat napagasatanak. Ita, umadanimot tan ti kalaysami ken ni Melissa ang nobya. Kat sapay la kuma, tagbalinto ang naragsak, tibuklan mi a pamilya. Kastain, kat agyamanak, tuy pagayam mo, Bingo. Bingo pagayam ko, nasaya at met, tanasapa ang nakaamiris ka. Naimbaglaangan ta ni Donald, ti asawa ni Nessie ang nakirelasyonan. Tano sa bali laeng, amangan no na isagmakkan. Kastamit ten, ti kapsat mo. Ala, itultuloy mo ti agbalbaliw, kat ipateg, kan ayatem ti asawam. Ipateg mo ti agbalin a pamilyam, tapno awan to ti rumswa a parikot. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Bingo, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kaninsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Sound effects, June Reb. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.